Croeso nôl I ganolfannau sydd y Fflint yn Cysylltu. Mae'r holl ganolfannau ar agor, gyda mesurau yn ei lle I sicrhau ymweliad ddiogel. Wrth I chi ddod I mewn, bydd yna god QR I chi sganio, neu mi fyddwn yn cymryd eich enw a'ch manylion cyswllt. Mae diheintydd dwylo ar gael I ddefnyddio wrth I chi ddod I mewn i'r ganolfan. Mae pwyntiau cyffwrdd ac arwynebau yn cael eu glanhau ar ôl pob ymweliad gyda chwistrellwch gwrthfacterol. Rydyn yn gweithredu system un ffordd, felly dilynwch y saethau melyn ar llawr. Mae'n ciosgau hunan-wasanaeth ar gael I ddefnyddio I wneud taliadau ac mae PPE a diheintydd ar gael. Mae gan y holl ddesgiau sgriniau amddiffynol. Mae system rheoli ciwiau gyda marciau yn dynodi bylchau ar y llawr i'ch atgoffa I gadw pellter o 2 metr oddi wrth eraill. Rhaid gwisgo gorchuddion gwyneb bob amser ac mae masgau ar gael os ydych angen un. Rydyn yn parhau I gyfyngu ar nifer o bobl all fod yn y ganolfan ar yr un pryd, ac mae cynghorydd yn monitro hynny, efallai y gyfeirir I chi giwio tu allan. Mae gennym swigod tîm cysylltu I leihau'r nifer o bobl sydd mewn cysylltiad â chi. Pan yn bosib, byddwn yn hyrwyddo'r defnydd o wasanaethau ar-lein. Wyddwch chi'n fod hi'n bosib cyflawni llawer o wasanaethau ar-lein rwan. Holwch am fwy o fanylion. Diolch.